ba ñan lọñiō, im ba lọñiō, ij jab aikuj eok. Ekwe, kōn men in jemaroñ lo ke ilo ānbwin eo an Kraist, aolepen ra kein rej aikuji doon. Mej ej aikuji pā, pā ej aikuji lọjilñi, lọjilñi ej aikuji bọti, aolepen part kein rej jerbal ippān doon. Ekwe, unin ad aikuji men in letok kein ḷalem ñan eklejia eo rainin, kōnke nōṃba 1, āinwōt ad kar riiti ilo eoon kein ej ba, men in letok kein ñan kōeppelḷọk ro reṃṃan. Kōeppelḷọk ro reṃṃan. Im eo kein karuo, ñan kalōk ānbwin eo. Ekwe, Kraist ear iọkwe eklejia eo. Im jab meḷọkḷọk men in, ear leḷọk an mour kōn eklejia eo. Ear leḷọk aolepen mour eo an ñan eklejia eo, ear likūt mour eo an ñan eklejia eo. Eklejia eo kōjeañ ar kōmeḷeḷe iṃaanḷọk ke ej kwe kab ña. Im jej raan ānbwin eo kab eklejia eo an Jisōs Kraist. Ekwe, kōnke Kraist ej iọkwe eklejia eo, kein kajuon, āinwōt aō ba, e eo ej kalōk eklejia eo ilo Matu 16 jebta im 18 eoon, ṃōttan eoon kein kōtḷọk bwe ña in riiti ñan kōjeañ, im kōjeañ lale ippān doon. Matu 16 jebta im 18 eoon. 16 jebta in Matu im 18 eoon. 18 eoon. Jab meḷọkḷọk bwe kōjeañ ej katak Baibōḷ ilo rainin, āinwōt ad kōṃṃane ilo kajjojo raan in Wōnje. Im ñe inaaj ṃōkaj, jouj im kaalikkar tok bwe jen bar jab kanooj in kakairir ilo ad wōj katak ippān doon. 16 jebta kab 18 eoon, ej ba naan in, ej ba, im barāinwōt ij ba ñan eok bwe kwe Piter im ioon ejṃaan in inaaj kalōk aō eklejia im aor eo an Hedij rejāmin anjọ eo. Ekwe, āinwōt ad kar kōmeḷeḷe ke Kraist ear iọkwe eklejia eo, im kōnke ear iọkwe eklejia eo, e eo ej kalōk eklejia eo. Im kōnke ej kalōk eklejia eo, ejjeḷọk kajoor likjoñjoñ kab ḷakjoñjoñ, leaktōktōk kab ḷeaktōktōk enaaj kọkkure eklejia eo, ejjeḷọk. Kōnke Kraist eo ej kalōke. E eo ear make leḷọk e kōn eklejia eo, āinwōt an waḷọk ilo Epesōs 5 jebta im 25 eoon. Epesōs 5 jebta 25 eoon. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk Epesōs 5 jebta im 25 eoon. Kōjeañ ej jañin wanlaḷtak ñan men in letok kaṇe, jej kajjioñ in kōpeḷḷọk katak in ad ṃoktata. Epesōs 5 jebta 25 eoon, ej ba naan in, ṃaan ro koṃwin iọkwe liṃaro pālimi, āinwōt Kraist ear barāinwōt iọkwe eklejia im make leḷọk e kōn e. Ekwe men in ittino eo in Paul ej kōnono kake. Ej kōnono kōn ḷeo kab lio, im ilo men in ittino in ej kwaḷọk ke Kraist eo me ej ḷeo pālele. Im e eo ear leḷọk aolepen mour eo an ñan eklejia eo. Im eklejia eo ej lio pālele. Ekwe ear leḷọk, im ilo an kar leḷọk mour eo an ñan eklejia eo, ear letok men in letok kein ñan eklejia eo. Ewi men in letok kein? Ekwe kōjeañ ar lale ilo Epesōs 4 jebta 11 kab 12 eoon, ewōr ke emaroñ bar riiti? Bok in ijjino ṇe ad. Epesōs 4 jebta 11 im 12 eoon. Ewōr ke eṃṃan in volunteer im riit? Ṃōn rikaki, in wōnṃaanḷọk. Koṃṃool tata. Im ear letok bwe ren rijjilōk, im jet ri-kanaan, im jet ri-evangelist, im jet pastor im rikaki. Bwe en kaweppānḷọk ro reṃṃan kōn jerbal in jibboñ, kōn kallib ānbwinnin Kraist. Kaṃṃoolol Anij. Āinwōt aō ba kōnke ear leḷọk mour an ñan eklejia eo. Im make ear letok men in letok kein ñan eklejia eo. Eo kein kajuon, ear letok rijjilōk. Kein karuo, ear letok rikanaan. Kein kajilu, ri-evangel. Im kein kāemān, pastor. Im eo kein kaḷalem, rikaki. Ekwe, kiiō kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en lale ministry kein ḷalem, ak men in letok kein ḷalem ñan eklejia eo. Ñan kalōk eklejia eo, ñan kakajoor eklejia eo, im ñan jipañ ro reṃṃan ñan kōkṃanṃanḷọk adwōj jerbal ippān doon im kalōk ānbwin eo an Kraist āinwōt ke jej raan doon. Ekwe men in letok eo kein kajuon, āinwōt adeañ kar riiti ej ba, 11 ej ba, im ear letok jet bwe ren rijjilōk. Ekwe men eo ṃoktata jej lo ke men in letok eo ñan eklejia eo, rijjilōk. Im rijjilōk, jaar kajjioñ in lale meḷeḷe eo an rijjilōk, ej meḷeḷein juon eo jilkinḷọke. Im ke Jisōs ear jino ministry eo an, ear wōr ro rikaḷoran. Im jemeḷeḷe bwe rikaḷor eoktak jān rijjilōk. Ekar wōr ro rikaḷoran Jisōs, ak ālikin an mej im jerkakpeje im pojak in wanlōñḷọk, ear jilkinḷọk er. Ear kōjenolọk rijjilōk rein. Rijjilōk rein, 12. Ear jilkinḷọk er, āinwōt an ba ilo bok in Matu. Ear jilkinḷọk er bwe ren kōṃṃane jerbal eo. Im naan in rijjilōk ej meḷeḷein juon eo jilkinḷọke. Ak juon eo rej jilkinḷọk. Im ejjeḷọk oktak jān juon ej maroñ bar katak kōn missionary. Ekwe, enañin āinḷọk wōt. Im rijjilōk ej meḷeḷe an ej juon eo jilkinḷọke. Im juon eo jilkinḷọke, er eo rej lead-i eklejia eo. Im ke Jisōs ear mej im jerkakpeje, ear leḷọk ñan rijjilōk rein bwe ren bōk eddo in jerbal eo. Ear leḷọk eddo in jerbal eo ñan er. Ṃokta jān an kar ilọk jān er, ear leḷọk eddo in jerbal eo bwe ren bōk eddo in jerbal eo. Ilo an kar ba, koṃwin ilọk ñan aolepen laḷ, kōṃṃan ri aelōñ ko bwe ren rikaḷorak, peptaij er ilo etan Jema, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Katakin er bwe ren pokake naan ko otemjej iar jiroñ koṃ, lo inaaj pād ippemi iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ in. Ekwe, naan in rijjilōk, bar juon wāween, bar juon alen, ej meḷeḷein juon eo jilkinḷọke. Matu 28 jebta, āinwōt aō kar riiti, 19 kab 20 eoon, ilọk ñan aolepen laḷ. Meḷeḷein, ear jilkinḷọk er. Ekwe, men in letok eo kein kajuon in, ear letok jet bwe ren rijjilōk. Im rijjilōk ej juon eo jilkinḷọke. Im kaṃṃoolol Anij bwe elōñ ro rej jilkinḷọk er. Elōñ ro council ear jilkinḷọk er. Eo rej bōk jerbal in rijjilōk bwe ren ilọk, bwe ren kwaḷọk kōn gospel, news eo eṃṃan kōn Jisōs Kraist. Men in letok eo kein karuo ñan eklejia eo. Men in letok eo kein karuo ñan eklejia eo, Paul ej ba ear letok jet bwe ren rijjilōk im jet rikanaan. Ekwe, men in letok eo kein karuo, rikanaan. Ilo ad kajjioñ in kōḷmānḷọkjeṇ kōn rikanaan. Ekwe, rikanaan ej juon eo ej roñjake jān Anij im ej kwaḷọk likio in pepe eo an Anij. Jemeḷeḷe bwe rikanaan kab pris rein juon jān doon. Pris eo ej ikōtaan armej ro im Anij. Ak ri kanaan eo ej ikōtaan Anij kab armej ro. Āinwōt ad lo ilo Baibōḷ. Ekwe, juon ri kanaan ej juon eo ej roñjake jān Anij kab ej kwaḷọk likio in pepe eo an Anij kōn ta eo enaaj waḷọk kiiō ak tokālik. Im jemaroñ lo waanjoñak kein ilo 1 Kiiñ 20 jebta, 13 kab 43 eoon. Ñe ewōr juon eṃōṇōṇō in riiti, kōjeañ ṃōk lale. Juon emaroñ ke riiti tok ñan kōjeañ. 1 Kiiñ 20 jebta, 13 kab 43 eoon. 1 Kiiñ 20, 13 kab 43. Ñe ewōr juon emaroñ riiti, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ippān doon. Ewōr ke juon? 1 Kiiñ 20, 13 im 43 eoon. Eṃṃan aṃ roñjake? Wōnṃaanḷọk wōt rikaki, koṃṃool tata. Eṃṃan, ṃoktata kile Anij kab kile eok kōn aṃ maroñ in bar katakin kōj ilo jọteen in rainin. Ilo 20 kab 13, kōnono āinwōt in ej ba, im lo, juon ri kanaan ear weaaktok ñan ippān Ahab, kiiñ in Israel, im ba, āindein Jeova ej ba, kwaar lo jar in eḷap ke? Jar in eḷap ke? Lo, inaaj ketak e ṇa ilo peiṃ rainin, im kwōnaaj jeḷā bwe ña Jeova. Kāālōt wōt kiiō ñan 43 nōṃba. Eṃṃan. Ilo 43 ej kōnono āinwōt in ej ba, im kiiñ in Israel ear ilọk ñan ṃweo iṃōn, eddo būruon im illu, im itok ñan Samaria. Koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool tata rikaki Glenn. Āinwōt adeañ lo ijeṇe ilo bwebwenato ṇe, ñe kwōnaaj riiti aolepen eoon kaṇe laḷ wōj, ekwe, ej kōmeḷeḷeik ta ṇe ekar waḷọk ijeṇe. Ak juon ri kanaan, men eo kein kajuon, juon eo ej roñjake jān Anij kab ej kwaḷọk likio in pepe eo an Anij kōn ta eo enaaj waḷọk emaroñ kiiō ak tokālik. Āinwōt an kar rikaki in riiti ilo 1 Kiiñ 20, 13 kab 43 eoon. Jemaroñ bar lo bwebwenato in Elijah. Elijah ekar juon ri kanaan. Ear kanaan ñan armej ke ilo bwebwenato in ej waḷọk ilo 2 Kiiñ. Jouj im lale Baibōḷ aṃ. 2 Kiiñ 6 jebta, keeṃaanwōj ñan 7 jebta, aolepen jebta kein. Reitok ak kōjeañ ban bōki ak jouj im riiti. Juon ṇe bwebwenato eṃṃan ijeṇe kōn an kar Elijah kanaan ñan armej in, ke armej in enaaj lo men in jeraaṃṃan eo enaaj waḷọk. Bōtaab eban amen ak tokjān men in jeraaṃṃan eo. Im ekar ṃool ilo bwebwenato in, kwōnaaj jepḷaak im riiti im lale ta ṇe ekar waḷọk ñan ḷeṇe me ear kajjioñ in itok in ṃan ri kanaan in an Anij. Im Elijah ear kwaḷọk kōn ta eo enaaj waḷọk ñan ḷein. Ke enaaj waḷọk juon men, bōtaab ḷein enaaj lo men in jeraaṃṃan in enaaj waḷọk. Ak problem eo eban amen men in jeraaṃṃan in. Im ke ekar waḷọk men in jeraaṃṃan in, ear kūrṃool kanaan eo an Elijah an mour in an ḷein. Armej ro ilo jikin kweilọk eo raar itok im raar jujuri ḷein ñan laḷ. Im ekar mej. Ekar jab amen men in jeraaṃṃan eo. Ekwe, jemaroñ bar lo bar juon men ilo ad ḷōmṇak kōn naan in ri kanaan. Im juon iaan ri kanaan ro jemaroñ bar lo ilo Baibōḷ. Elōñ ri kanaan ro ak jejjoot iaan ri kanaan rein jekar bōktok bwe jen katak jān mour ko aer. Im jemaroñ lo mour eo an Aiseia. Aiseia ear kanaan kōn joñan eñtaan eo an Kraist Āinwōt an kwaḷọk ilo 53 jebta in Aiseia, 4 ñan 7 eoon. Aiseia ekar lo ilo mejān Jetōb. Ear kanaan kōn ta eo enaaj waḷọk tokālik im ekar kūrṃool ilo mour eo an Jisōs. Jejeḷā bwebwenato. Ekwe, ilo ad kalimjek mour eo an ri kanaan eo, āinwōt aō ba men eo kein kajuon ilo mour in an ri kanaan in, juon eo ej roñjake jān Anij. Im eo kein karuo, ri kanaan eo ej ikōtaan Anij im armej ro. Ñe ewōr juon emaroñ riiti ilo 1 Kiiñ 21 jebta, 17 ḷọk ñan 29 eoon. Ñe ewōr juon emaroñ riiti 1 Kiiñ 21, 17 ḷọk ñan 29 eoon. Ñe ewōr juon. Ewōr ke juon? Kōjeañ ej pād wōt ilo ministry eo kein karuo, ak men in letok eo kein karuo, ri kanaan. Im ñe ewōr juon emaroñ riiti tok ñan kōjeañ ilo 1 Kiiñ 21, 17 ñan 29 eoon. Men eo kein karuo āinwōt aō ba, ri kanaan ej ikōtaan Anij im armej ro. Eo ej kwaḷọk ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane ñan armej ro. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō in riiti ñan kōjeañ? Juon in iien ad katak ippān doon. Eṃṃan, etal wōt. Im nana an Anij ear itok ñan Elaija ri Tishba im ba, kwōn jutak, kwōn wanlaḷḷọk im wōnṃae Ahab kiiñ in Israel eo ej jokwe ilo Samaria. Lo, ej ilo bwilin grep an Nabot ijo ear wanlaḷḷọk bwe en bōke. Im kwōn kōnono ñan e im ba, āindein Jeova ej ba, eṃōj aṃ ṃōṇōṇō ke, im kwaar barāinwōt bōke ke? Im kwōnaaj kōnono ñan e im ba, āindein Jeova ej ba, ilo jikin eo kidu rōrrōr raar remeji bōtōktōkin Nabot, kidu rōrrōr enaaj remeji bōtōktōkin etaṃ. Im Ahab ear ba ñan Elaija, kwaar lo eō ke, O kwe ri kōjdat eo? Im ear uwaak, eṃōj aō lo eok, kōnke kwaar make wiakake eok bwe kwōn kōṃṃan nana iṃaan mejān Jeova. 21. Lo, inaaj bōktok nana ioṃ, im inaaj kanooj piookḷọk eok, im inaaj bukweḷọk jān Ahab jabdewōt nejin ṃaan, im eo eṃōj kile e, kile im eo ej inabōj ilo Israel. Im inaaj kōṃṃan ṃweo iṃōm āinwōt ṃweo iṃōn Jeroboam nejin Nebat, im āinwōt ṃweo iṃōn Baasha nejin Ahija, kōn nana eo kwaar kallu eō kake, im eo kwaar kōbōd Israel kake. Im kōn Jezebel barāinwōt, Jeova ear kōnono im ba, kidu rōrrōr renaaj kañe Jezebel iturin wōrwōr in Jezreel. Eo an Ahab ej mej ilo jikin kweilọk, kidu rōrrōr renaaj kañe. Im eo ej mej ilo meḷaaj, bao in mejatoto ro renaaj kañe. 25. A ejjeḷọk juon āinwōt Ahab, eo ear make wiakake bwe en kōṃṃan nana iṃaan mejān Jeova, eo Jezebel lio pāleen ear kadeḷe. Im ear kōṃṃan men in jeje ko kōn an ḷoor ekjab ko, ekkar ñan men ko otemjej ro ri Amor raar kōṃṃani, ro Jeova ear leḷọk er jān iṃaan ro nejin Israel. Im ke Ahab ear roñjake naan kein, ear keke nuknuk ko an im babu, im kōṇak nuknuk in ekḷep iren, im jitḷọk, im babu ilo nuknuk ekḷep iren, im jok mera. Nana in Jeova ear itok ñan Elaija ri Tishba im ba, 29, kwōj lo ke ekōjkan Ahab ej kōttāik eō iṃaō ke? Kōn an make kōttāik eō iṃaō, ijāmin bōktok nana eo ilo raan ko an. A ilo raan ko an ḷeo nejin inaaj bōktok nana eo ioon ṃweo iṃōn. Koṃṃool tata. Kaṃṃoolol Anij kōn bwebwenato in eṃṃan. Āinwōt adeañ pād wōt ilo men in letok eo kein karuo, ri kanaan, im kōjeañ kar ba ke men eo kein kajilu, karuo, ri kanaan ej eo ej ikōtaan Anij im armej ro. Kōjeañ ar roñjake bwebwenato in kōn Ahab, ta eo ri kanaan in ekar ba ñan e, ekar kūrṃool. Ta eo Eab ear kōṃṃane ñan Nebot, ekwe, renaaj bar kōṃṃane ñan Kiiñ Eab. Ekwe, juon in ri kanaan, ejemaroñ kalimjek mour in an. Ri kanaan ej ikōtaan armej ro, ej ikōtaan Anij kab armej. Im men eo kein kajilu, ilo adeañ pād wōt ilo men in letok eo kein karuo, ri kanaan, men eo kein kajilu, ej barāinwōt, ri kanaan eo ej barāinwōt kakajoor ri tōmak ro im ri Kristian ro rekāāl bwe ren pād wōt im tōt wōt ilo aer iọkwe Anij. Jej aikuj ri kanaan. Jej aikuji men in letok in ri kanaan ñan eklejia kein ad bwe en kakajoor im kōweeppānḷọk ñan kalōk ānbwin eo an Kraist. Im jej aikuj jar ñan Anij, juon in men in letok jej aikuji, ri kanaan, enañin jej ri kanaan ilo eklejia kein ad. Im jej aikuj jar bwe Anij en letok kanaan ñan kōj bwe jen kwaḷọk men ko reḷḷap Anij ej bōktok im ej pojak in kōṃṃani ñan armej ro an. Im juon in bwebwenato jaar roñjake an ri Elaija kanaan ta eo enaaj waḷọk. Ekwe men eo kein keemān ilo adeañ pād wōt ilo men in letok eo kein karuo kōn ri kanaan. Im men in letok eo kōn ri kanaan nōṃba 4, ej barāinwōt, āinwōt aō ba, ej barāinwōt kakajoor eklejia eo bwe en pād wōt im tōmak Anij im tōt wōt ilo aer mour im iọkwe Anij. Men eo kein kaḷalem, ri kanaan ejjab kanaan bwe en bōk wōṇāān. Inaaj bar āliji. Ri kanaan ejjab kanaan bwe en bōk wōṇāān. Rainin elōñ ri kanaan waan. Men in ejjab tōn ad loe. Elōñ ri kanaan waan ro rej waḷọktok im bwijin kain kanaan ko rej kwaḷọki ke Anij ej ba ke, Irooj ej ba, Irooj ej ba. Im jej aikuj kōjparok, jej pād ilo raan ko āliktata. Elōñ ri kanaan waan rej waḷọktok. Im jej aikuj mālejjoñe kanaan ko rej waḷọk. Rej jān Anij ke, ak rejjab jān Anij. Ekwe, ri kanaan ejjab kanaan bwe en bōk wōṇāān. Im elōñ ri kanaan ro jemaroñ kar katak jān mour ko aer ilo kalliṃur ṃokta. Raar kanaan kōn ta eo Anij ej ba. Elōñ men ko armej raar kōṇaan leḷọk ñan er. Ak naan eo rej kōjerbal eñin rej ba, ilo etan Anij eo emour, kōmij jerbal ñan e. Ejjeḷọk juon iaan men in letok kein aṃ kōm naaj bōki. Ekwe, rainin elōñ ri kanaan rej ba ke kwōn kōḷḷāik wōṇāer bwe ren kanaan kōn mour eo. Ekwe, jet rein ri kanaan riab, rekōṇaan bōk jeraaṃṃan, rekōṇaan jerbal kōn wōṇāān, kanaan kōn wōṇāān, kōn ta eo rej kanaan kake. Ekwe, jej aikuj kōjparok, āinwōt aō ba ke jej mour ilo raan ko āliktata. Juon iaan men ko Jisōs ear kōnono kake āinwōt aō ba, ej ba kōjparok bwe ilo raan ko ālik, elōñ ri kanaan renaaj itok. Matu 24 jebta im 11 eoon, kwōnaaj bar lale ilo 2 Piter 2 jebta im 1 eoon, keeṃaanwōj ñan Jerbal 20 jebta im 29 eoon. Juon ṃōk riiti ṃōk Jerbal 20 jebta kab 29 eoon. Juon ṇe bwebwenato eṃṃan ijeṇ. Ewōr ke juon emaroñ riiti ñan kōjeañ? 20 jebta in Jerbal im 29 eoon. 20 jebta. Ewōr ke juon riit? Im 29 eoon. Ewōr ke wōnṃaanḷọk ije? Ekwe, etal wōt rikaki. Ekwe. Jet eoon bar? 20 jebta in bok in Jerbal. Im 29 eoon. Joḷọk bōd bwe aetok bwebwenato ṇe ijeṇe. Ej Anij bōk tukadu wōt. 29 eoon. Eṃṃan. Okay. Jen ukok eo an ḷap eo. Ḷap ro. 29 ej ba, ijeḷā bwe ālikin aō ilọk kidu wolf ko renaaj lej, renaaj deḷọñ ippemi im jab tūriaṃo kake bwijin. Eo, koṃṃool tata rikaki, koṃṃool tata. Āinwōt aō ba ej itok jebta ṇe im bwebwenato ṇe kwōnaaj lo ijeṇe, kwōnaaj riiti jān 20 laḷwōj ñan 29 eoon. Ej kwaḷọk ke ekar bar wōr bar juon armej ej, e make ej ṇa etan ri kanaan. Im jān bwebwenato in, Paul make ej ba ilo 29 eoon ej ba, ijeḷā bwe ālikin aō ilọk kidu wolf ko rekanooj in lej renaaj deḷọñtok ippemi im jab tūriaṃo kake bwijin. Okay? Juon in men jemaroñ katak kake ilo jọteen in. Okay. Ri kanaan ejjab kanaan bwe en bōk wōṇāān. Ri kanaan waan rein renaaj kōjebwebwe elōñ. Rainin elōñ, elōñ, elōñ eṃōj aer po ilo naan in kanaan ko rejjab ṃool. Im elōñ bar likao in Ṃajeḷ rej make kōṃṃan er ri kanaan. Im rej ba ke rej lukkuun roñ jān Anij. Ak jej aikuj kōjparok jabdewōt iien jej ba Irooj ej ba. Eo, men in ekanooj in bar jej aikuj lukkuun kōjparok ta eo jej ba. Ñe Anij ejjab ba, jen jab ba Irooj ej ba. Eo, elōñ ri kanaan rej kōjerbal etan Anij, Irooj Jisōs, ilo naan in kanaan ko aer. Āinwōt aō ba, ri kanaan waan rein eṃōj aer waḷọktok im kōjebwebwe elōñ. Im aer jab ṃool aer kanaan, bwe jeḷā jorrāān enaaj itok ioer ṃōkaj. Kwōnaaj lale ri kanaan ro ilo Kalliṃur Ṃokta. Kōn aer kar kōṃṃane juon kalliṃur ñan Irooj ke reban. Ak ālikin reḷak jab pokake im kōṃṃane, Anij ekar oktok jorrāān ioer, ṃan er. Eo, kōnke rekar jab ṃool ilo aer kanaan. Eo, kōjeañ ej kālaḷtak ñan men eo kein kajilu. Ak men in letok eo kein kajilu. Āinwōt aō ba kōjeañ ej katak kōn ministry kein ḷalem. Jerbal kein ḷalem eṃōj letok ñan eklejia eo. Ñan kweeppānḷọk ro reṃṃan, āinwōt adeañ kar lale ilo jinoin. Kweeppānḷọk ro reṃṃan. Im ta eo juon, kweeppānḷọk ro reṃṃan, im ej ba, ewōr ke jet ear katak ilo men eo jinoin tata, kweeppānḷọk ro reṃṃan kab jipañ jerbal ñan kalōk ānbwin eo an Kraist. Ak kweeppānḷọk ro reṃṃan kab kalōk ānbwin eo an Kraist. Ak kōjeañ lale men eo kein kajilu. Men eo kein kajilu, ri evangelist. Ej ba ear letok jet bwe ren rijjilōk, jet bwe ren ri kanaan, im jet ri evangelist. Ak ri evangelist, ein jerbal eo an āinwōt rijjilōk. Kōnke ej itoitak im kakajoor eklejia ko. Im kaṃṃoolol Anij kōn jerbal in evangelist. Im ewōr ri evangelist. Kaṃṃoolol Anij bwe ewōr ri evangelist ipped. Ro me remaroñ itoitak jān eklejia ñan eklejia ñan kakajoor ri tōmak ro ilo eklejia eo. Im juon iaan ri evangelist ro jemaroñ lo ilo Baibōḷ, Pilip, eo me ekar ṇa etan ri evangelist eo ṃokta. Kar kāālōte āinwōt juon tikōn ilo Jerbal 6 jebta, kōjeañ lale ṃōk ippān doon. Jerbal 6 jebta 5 eoon. Jerbal 6 jebta, inaaj ṃōkaj in riiti ñan kōjeañ. 5 eoon. 6 jebta im 5 eoon ej ba naan in. Ej ba, im naan in ej kabuñbūruon jar eo, im rej kāālōt Stephen, juon armej eobrak kōn tōmak Jetōb Kwōjarjar, im Pilip. Pilip ekar juon tikōn, ak jān mour an Pilip, Meñe ekar juon deacon, ak ekar juon ri-evangelist. Im kwōlo ke jet iien, deacon ro rej ba ejjab ekkar bwe ren kwaḷọk. Jet iien rej ḷōmṇak jerbal eo aer wōt, eñin bwe ren karōk lowaan eklejia eo. Eṃṃan. Ak ewōr iien deacon ro rej aikuj in kwaḷọk. Kōnke jerbal in kwaḷọk ej an aolep ro me eṃōj aer tutu ilo bōtōktōkin Jisōs, karreo ilo bōtōktōk eo, remaroñ in kwaḷọk kōn gospel. Jej lo mour in an Pilip. Kar juon iaan deacon ro jilu. Im Paul make ej ba ilo 21 jebta, kōjeañ ṃōk kaṃṃoolol ṃōk. 21 jebta in bok in Jerbal. Ta eo ej ba kōn Pilip? 8 eoon. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk 21 im 8 eoon. Paul ej kōnono kōn Pilip. 21:8 ej ba. 21 jebta im 8 eoon ilo Jerbal. Ej ba, im raan eo ilju kōmij ilọk im itok ñan Caesarea, deḷọñ ilowaan iṃōn Pilip, ri-evangel eo iaan ro jiljilimjuon, im kōmij pād ippān. O, wōn Pilip? Kar juon deacon. Ekar kwaḷọk ke? Iba wōt ekar kwaḷọk. Bwe jej lo ilo Baibōḷ in. Ekar juon ri-evangel. Im Paul make ej ṇa etan Pilip ri-evangel. Eo, men eo kein karuo, Pilip ri-evangel eo kar juon soul winner, ekar win-i tok elōñ armej ñan lọmọọr. Ear oktak ñan juon ri-kwaḷọk kōn gospel eo, ilo Jerbal 8 jebta 5 kab 7 eoon, kōjeañ ṃōk lale ṃōk. Jerbal, ewōr ke juon emaroñ riiti 8 jebta 5, 7 eoon. Jerbal 5 jebta, 5 kab 7 eoon. Juon riiti ñan kōjeañ ṃōk. 8, 5, 7. Ñe enaaj ṃōkaj, enaaj ṃōkaj adeañ tōpar tok men in letok kein ruo āliktata. Rekaitotok lik. Eṃṃan ña im roñjake? Itok wōt rikaki, koṃṃool wōt. Ekwe, 5 jebta ilo bok in Jerbal. Im 7. 8 jebta. Okay, 8 jebta. Okay, 5 ñan 7. 8, okay. 5 ñan 7. 5 ñan 7. Ekwe, inaaj wōnṃaanḷọk im riiti. Im Pilip ej wanlaḷḷọk ñan jikin kweilọk eo ilo Samaria im kwaḷọk naan ñan er. Eṃṃan wōt. 6 ej ba, im jar ko rej jiṃor eroñ men ko Pilip ej kōnono kaki, ke rej roñjake im lo kakōḷḷe ko ej kōṃṃani, ej kōṃanṃan. 7 ej ba, bwe Jetōb ettoon ke rej laṃōj im eḷap ainikier, rej jutakḷọk jān elōñ ro rekar ṃōk ṇae inbwinnier. Im aer kemour elōñ ro raake im kūrro ro, elōñ ro raake im kūrro. Eṃṃan wōt, itok wōt, itok wōt. O, ilo 8 ej ba, im eḷap lañlōñ ilo jikin kweilọk eo. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, eṃṃan bwebwenato in mour in an Pilip. Jet iien ñe ej waḷọk iien jar ippān ri nañinmej ro rej aikuj jipañ. Jet iien tikōn ro rej call e rikaki ro. Rikaki e, kwōmaroñ ke itok juon ri nañinmej? Ak āinwōt Pilip ṇe jeṇe. Tikōn Pilip. Ekar ta ṇe ekar kōṃṃane, ej kab dedeḷọk an rikaki Glenn ba. Ej ba im Pilip ej wanlaḷḷọk ñan jikin kweilọk Samaria, kwaḷọk naan ñan er. Men eo ṃoktata jemaroñ lo ke Pilip ekar kwaḷọk. Juon ri evangel. Ekar kwaḷọk ilo Samaria. Im ke ekar kwaḷọk ñan er ej ba, im jar ko rej jiṃor eọroñ men ko Pilip ej kōnono kaki. Pilip eḷak kōnono, ewōr ukot, ewōr kōjeraaṃṃan. Rej eñjake ñillitok in ta ko Pilip ej kōnono kake. Ewōr kajoor ilo naan ko ej kōnono kake. Im ej ba, rej lo kakōḷḷe ko ej kōṃṃani. Tikōn ro remaroñ ke jar ippān ri nañinmej ro? Kōtaan, rikaki ro wōt remaroñ jar? Aet, remaroñ jar tikōn ro. Koṃṃool rikaki, elukkuun eṃṃan. Eṃṃan bwe juon in iien adeañ katak Baibōḷ, jemaroñ lo ke ñe Pilip ekar jar ippān ri nañinmej, ñe Pilip ekar kwaḷọk ñan ro rekar aikuj, ñe ekar kōrọọlḷọk tiṃoṇ ro im uñūr ro ri nañinmej. Ekwe, wōn tikōn ro rainin remaroñ āinwōt Pilip? Kar juon ri evangelist. Meñe kar juon tikōn, ak ekōn kwaḷọk kōn gospel. Eḷap an kar itoitak im kwaḷọk kōn gospel. Ekwe, kōjeañ wanlaḷḷọk wōt bwe enaaj jabwe adeañ iien ñan men kaṇe ruo āliktata. Ṃokta jān adeañ kālaḷtak ñan men kaṇe ruo āliktata, men eo kein kajilu, Pilip ekar juon ri evangelist eo ekar itoitak. Im kōjeañ ar kōmeḷeḷeik ri evangelist ej juon eo, ak ej ein jerbal eo an āinwōt juon rijjilōk. Enañin āinwōt rijjilōk eo me ej itoitak im kakajoor eklejia ko, āinwōt Pilip ear itoitak, ear ilọk ñan Samaria im ekar kwaḷọk kōn gospel, kakajoor armej ro im kaṃṃoolol Anij. Ekwe, men eo āinwōt aō ba, Pilip ekar juon ri evangelist eo ekar itoitak ilo 8 kab 40 eoon ilo jerbal. Im 2 Timote 4, 5, Paul ej jejeḷọk ñan Timote. Kwōnaaj lale ta kaṇe Paul ej ba. Men eo kein kāemān, evangelist ej juon soul winner im ej motivate ro jet bwe ren barāinwōt soul winner. Im kaṃṃoolol Anij kōn mour in an Pilip, kōjeañ maroñ katak ippān doon kake. En ḷapḷọk adeañ jar bwe en lōñḷọk ri evangelist ro rej itoitak im kwaḷọk kōn gospel. Kwōjeḷā, unin an jab eddekḷọk eklejia, unin an jab ṃōkaj an eklejia eddekḷọk, kōnke jejjo wōt ri kōnnaan. Ak baj ḷōmṇak ṃōk, ñe en kar lōñ ri kōnnaan, emaroñ kar obrak lowaan eklejia. Ekwe, jān āinwōt Pilip ear diwōjḷọk im tōpar jikin kweilọk Samaria ñan Irooj, ñan Irooj. Ak kōjeañ kālaḷtak ñan men in letok eo kein kāemān. Ṃokta jān adeañ itok ñan men in letok eo kein kaḷalem āliktata. Juon iaan men in letok ko Paul ej kōnono kaki, ear letok jet bwe ren rijjilōk, jet bwe ren ri kanaan, jet bwe ren ri evangelist, im men eo kein kāemān, im jet pastor. Im pastor, ekwe, kaṃṃoolol Anij bwe juon iaan katak ko ij tōmak rikaki rein ṃōtta rekanooj in meḷeḷe kōn jerbal eo an juon pastor. Im pastor eo, e eo ej tōl eklejia eo. Inaaj bar āliji. Pastor, e eo ej tōl eklejia eo. Meḷeḷein e eo ej jabōt, ej jabōt ñan eklejia eo. Iar kajjioñ lale meḷeḷe eo an pastor, im eñṇe ej āinwōt juon jabōt. Ej ri kōjparok bwij eo Anij ekar leḷọk ñan e. Im nōṃba 1, pastor eo Anij ekar kūri. Jab meḷọkḷọk men in. Ejjeḷọk juon ekar kūr pastor eo. Anij eo ekar kūri pastor eo ñan kōṃṃane jerbal. Ñan serve armej ro, im tōl armej ro, im eṃōj kāālōte, im kapiti ñan jabōt bwij eo an Anij. Ak kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an pastor eo. Ej rikake men ko ilo Jetōb ñan naajdik ri tōmak ro. Im kaṃṃoolol Anij. Jar kōn rikaki rein ami, pastor ro ami. Kōnke eḷap ijoko ṇaer ilo aer kajjioñ in lōñūri naan in Irooj bwe ren ṃōñā men ko ilo Jetōb im maroñ in naajdik bwij eo, jiip ko, bwe en eṃṃan aer mour. Ekwe, pastor eo ṃoktata, e eo ej tōl eklejia eo, ej juon jabōt ñan eklejia eo. Im pastor eo ej kake men in letok ko jān Anij. Ak ej kake men in letok ko ilo Jetōb ñan najidik ri tōmak ro. Eo kiiō kajjitōk eo in. Pastor eo ej ke men in letok an Anij? Āinwōt elōñ armej rej kajjitōk kajjitōk in. Pastor eo ej ke men in letok jān Anij? Eo iar ba ṃoktaḷọk ke pastor eo Anij eo ekar kāālōte. Ejjab armej. Anij make ekar kāālōt pastor eo. Im kiiō kajjitōk in, pastor eo ej ke men in letok jān Anij? Ekwe, kwōnaaj lale ilo Jeremaia 3 jebta kab 15 eoon. Ijo Anij ej ba, ekar kwaḷọk kōn bar juon men in letok eo me ej kwaḷọk ñan Jeremaia ke ālikin an armej ro an pād ilo jipọkwe, armej ro an Anij enaaj leḷọk juon aer Jabōt, meḷeḷein juon aer pastor eo enaaj tōl er, kōjparok er, najidik er, pād ippāer, kake aikuj ko aer, iioon er ilo ṃōjṇọ ko aer, mije er ilo aolep ṃakūtkūt im wāween ko jet. Ekwe, eḷap eddo ko an pastor eo. Im pastor ro rej aikuj in keememej eddo kein aer jān Anij. Rej Jabōt bwij eo Anij ekar leḷọk ñan er. Rej ri kōjparok bwij eo Anij ekar leḷọk ñan er. Eo kiiō uwaak eo, pastor eo ej men in letok jān Anij. Anij eo ekar kūri. Anij eo ekar kūr pastor eo ñan eklejia eo. Kein karuo, e eo ej tōl eklejia eo ilo Bible study. Pastor eo ej tōl eklejia eo ilo Bible study. Im kaṃṃoolol Anij kōn rikaki rein ad bwe kōnke rej tōl kōjeañ ilo iien katak Baibōḷ ko. Kōjeañ jouj im kālōkḷọk ñan 2 Timote 4:5 eoon. Jouj im kālōkḷọk ṃōk Baibōḷ aṃ ñan 2 Timote 4 im 5 eoon. 2 Timote 4, jouj im lale ṃōk, 5 eoon, 4:5 ilo 2 Timote. Ej ba, bwe naan in Anij im jar rej kọkkwōjarjar. Eo, joḷọk bwe 2 Timote, 1 Timote men ṇe ri. 2 Timote 4 kab 5 eoon ilo 2 Timote. 2 Timote 4:5. Kōjeañ lale ṃōk. 4:5 ej ba, im eḷaññe jabdewōt, 4:5 ej ba, ak kwōn jatōr ilo men otemjej, kwōn kijenmej ilo eñtaan, kwōn kōṃṃan jerbal an ri evanjel, kwōn kajejjet jerbal eo aṃ. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Men eo kein kajilu, e eo ej tōl eklejia ilo evangelism. Im pastor eo ej ṃōttan jerbal ko an kein. Ej tōl eklejia ilo evangelism. Im eo kein kāmen, e eo ej tōl eklejia eo ñan jar. Eklejia eo ñan jar eḷaññe pastor eo ejjab jar. Ñe pastor eo ej ba jar, eklejia eo ej aikuj in jar. Im pastor eo, e eo ej tōl eklejia eo ñan jar. E eo ej pād ilo ṃaan line eo, ej front line eo ñan tōl eklejia eo ilo jar. Im kaṃṃoolol Anij kōn pastor eo. 1 Timote 2, jouj im je bok kein. 1 Timote 2:1 ñan 8 eoon. Men eo kein kaḷalem, pastor eo ej aikuj in iọkwe eklejia eo. Juon iaan point ko elōñ rikaki rej miji ilo jerbal in an Irooj. Rej jab jerbal kōn juon bōro eo eṃool ilo aer iọkwe eklejia eo. Ak rej jerbal kōn wōṇāān. Rej jerbal kōn wōṇāān. Ej, jej aikuj kōjparok. Kōnke Anij ear kūr kōj bwe jen ri-kōjparok jet Jabōt ro ñan bwij eo Anij ekar letok ñan kōj. Im men eo kein kaḷalem āinwōt aō ba, pastor eo ej aikuj in iọkwe eklejia eo. Kōjeañ lale ṃōk 1 Korint 13 jebta, Paul ej ba eḷaññe ij kōnono kōn lo ko an armej im enjeḷ ak iọkwe ejjab pād ippa, ej ba eṃōj aō erom jiniboor ettōñtōñ im aje eddebokbok. Ej ba ejjeḷọk tokjān men kein ñe iọkwe ejjab pād ippa. Im rikaki ro rej aikuj in mour kōn iọkwe. Iọkwe eklejia eo. Āinwōt an kar Kraist, kōjeañ ar ba ilo jinoin katak in adeañ. E eo ej control eklejia eo, im e eo ear leḷọk mour eo an kōn eklejia eo. Ear iọkwe eklejia eo. Im rikaki ro, jej aikuj in iọkwe, mour kōn iọkwe. Iọkwe eklejia eo. Āinwōt an kar Kraist iọkwe eklejia eo. Epesōs 5 jebta, 25 eoon. Ewōr ke juon emaroñ riiti? Epesōs 5 jebta, 25 eoon. 5 jebta in Epesōs, 25 eoon. Epesōs 5, 25. Ewōr ke eṃōṇōṇō in riit ñan kōjeañ? Eṃṃan ña im roñjake? Itok wōt. Ṃaan ro, koṃwin iọkwe liṃaro pālemi, āinwōt Kraist ear barāinwōt iọkwe eklejia im make leḷọk e kōn e. Koṃṃool tata rikaki, elukkuun ad karijeran. Āinwōt Kraist ear iọkwe eklejia eo, ekwe ej kwaḷọk ijeṇe ke eṃṃaan ro, koṃwin iọkwe liṃaro pālemi, āinwōt Kraist ear iọkwe eklejia im make leḷọk e kōn e. Ekwe, Kraist ear make leḷọk mour eo an kōn eklejia. Im rikaki ro, ṃōtta jej aikuj in likūt mour ko ad kōn eklejia eo. Kaṃṃoolol Anij kōn juon news iar roñjake, iar kwaḷọk ilo Sunday eo, kōn juon rikaki ear lukkuun jutak im kwaḷọk kōn pedped in tōmak an im an iọkwe Anij. Im jejeḷā ta eo ekar waḷọk ñan e, juon likao ekar itok im ekar ṃwijiti. Im ālikin rej kadiwōjtok ainikien im men eo ṃoktata ej kwaḷọk im eṃṃan naan kein an iar roñjake. Ej ba, ij rōjañ eklejia eo, armej ro an Anij, ke jen pād wōt im mour āinwōt an kar Kraist mour. Ewi? Kraist ear mour kōn iọkwe. Ear jab kōṃṃan nana ñan ro jet. Ear jab ukōtḷọk nana kōn nana. Im eñin men eo rikaki in ej kōnono kake. Ekwe, men eo kein kaḷalem āinwōt aō ba, kōjeañ ej katak kōn pastor eo. Pastor eo ej aikuj in iọkwe eklejia eo. Im ewōr jet kōmmeḷeḷe ko ñan kajjioñ in kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein an. Ñe ejjeḷọk iọkwe, ad kwaḷọk ej āinwōt lukwarkware kōto in. Jemaroñ pād title kein ipped. Jemaroñ pastor, jemaroñ rikaki. Jemaroñ kwaḷọk. Ak ñe ejjeḷọk iọkwe, ekwe kwaḷọk ko ad renaaj āinwōt lukwarkware kōto in. Ejjeḷọk tokjāer. Meḷeḷein ejjeḷọk mour ilo ta eo jej kōnono kake. Kōnke point eo, jejjab mour kōn iọkwe. Ekwe, ñe ejjeḷọk iọkwe, jerbal in tōl eo ad enaaj oktak ñan jerbal in dictator. Im kōjeañ meḷeḷe ta in. Im āliktata, ñe ejjeḷọk iọkwe, jerbal in counseling eo eban jejjet. Im rikaki ro ṃōtta, im ritōl ro, jej aikuj jar bwe Anij en jipañ kōj lutōk iọkwe eo an ilo būruod. Bwe jen iọkwe eklejia eo. Meḷeḷein kōj eo jān iṃaan ñan eklejia eo. Im elōñ men kōjeañ maroñ kar katak kōn pastor eo. Iar ba ṃoktaḷọk ke pastor eo ej Jabōt eo im Anij eo kar kūri. Eo ej administrator eo ñan eklejia eo. Eo ej aikuj in jeḷā aolep ṃakūtkūt ko ilowaan eklejia eo. Aikuj jeḷā jete oran member ro an. Rūkaki eo aikuj jeḷā, eo aikuj jeḷā. Aolep ṃakūtkūt ko rej waḷọk ilowaan eklejia eo, pastor eo ej aikuj in jeḷā. Ekwe, men eo kein kajiljino, pastor eo ej aikuj in kakajoor eklejia eo. Eñin jerbal eo an pastor eo. Ej bwe en kakajoor eklejia eo. Bwe eklejia eo en jutak wōt ilo men ko reṃool an Anij ñan mour ko aer. 2 Timote 4 kab 2 eoon, inaaj ṃōkaj in riiti ñan kōjeañ. 2 Timote 4 im 2 eoon. Eṃōj aṃ lo 2 Timote 4, 2 eoon ej ba naan in, kwōn kwaḷọk naan, kwōn kate eok ilo iien eṃṃan im enana, kajiṃwe āinwōt im kauwe kōn meanwōd otemjej im katakin. Ekwe, juon iaan men ko rūkaki ro jej aikuj in jeḷā meanwōd. Jet iien jej jab mour kōn meanwōd. Ak eḷap an aorōk bwe jen mour kōn iọkwe an Anij im jān armej ro remeanwōd ilo men otemjej. Pastor eo ej aikuj in kakajoor eklejia eo. Im armej rej jorrāān im wanlaḷḷọk kōn elōñ men ko rej waḷọk ipeḷaakier. Im jerbal an pastor eo ej bwe en rōjañ er im kalōklōñtak er. Im kaṃṃoolol Anij. Jerbal in counseling ke elukkuun aorōk. Im jej aikuj jeḷā wāween ad counsel e member ro ad. Jen jeḷā ia eo jej bōktok er ñan e im counsel er ie. Kwōban counsel e armej eo iṃaan mejān elōñ armej. Kōnke enaaj rupe mour eo an ibwiljin elōñ armej. Ekwe, juon iaan men ko jej aikuj in jeḷā, rūkaki ro, ad bōklōñtak member ro ad. Jerbal ippāer. Jipañ er ilo ṃōjṇọ ko aer. Im eḷaptata iọkwe er āinwōt an kar Kraist iọkwe eklejia eo im leḷọk mour eo an make ñan eklejia eo. Āliktata ñan aō kōjeṃḷọke, men in letok eo āliktata, teacher ak rūkaki, rūkatakin. Ekwe, ej ba ear letok jet, kōjeañ bar riiti ṃōk ilo Epesōs, bok in 6 eoon 1 ñan aō kōjeṃḷọke. Ear letok jet bwe ren rijjilōk, jet ri-kanaan, jet ri-evangel, jet pastor, im jet rūkatakin. Ekwe, men eo āliktata, jerbal an rūkatakin. Im āinwōt aō ba, eṃṃan kwaḷọk. Ak ñe jenaaj kwaḷọk, kwaḷọk wōt, kwaḷọk wōt, ak ejjeḷọk katakin, member ro reban eddekḷọk. Im kaṃṃoolol Anij kōn rūkaki rein ami bwe ewōr iien katak kōn Baibōḷ. Im elukkuun aorōk iien katak kōn Baibōḷ kein. Im ij rōjañ aolep member bwe ren pād ilo iien Bible study kein. Kōnke errein iien ko kwōnaaj lo aṃ eddekḷọk im rūttoḷọk ilo mour in jetōb eo aṃ. Ña ikar jab juon ri-Kristian. Ak ejjeḷọk juon wōnje ña ij meji ilo raan in Bible study. Errein raan ko kab iien ko iar lukkuun jino peḷḷọk ḷōmṇak eo aō. Ālikin aō itok im roñjake kōn an rūkaki eo katakin, iar lukkuun āinwōt juon pija eo ij alwōje. Im iar bar kōṇaan jepḷaakḷọk bwe in bar jar ilo raan in wōnje. Juon men eo iar lukkuun kōṇaan pād ie. Ekwe, im ij rōjañ ri tōmak ro kab family ko kajjojo bwe jen juṃ ippān doon. Ñe ewōr iien katakin ko, jen juṃ ippān doon. Ekwe, men in letok eo āliktata, rūkatakin. Im rūkatakin eo ej instruct e kab challenge e eklejia eo, kab āinwōt ad lo ilo eklejia eo ilo Antiok, elōñ kar rūkatakin ro ie. Elōñ rūkatakin. Im kaṃṃoolol Anij, jejeraaṃṃan kōn kar rūkaki eo jemed eo. Juon eo eḷap katakin ippān, eobrak kōn naan in Anij. Im jej aikuj jar bwe en lōñḷọk rūkatakin. Men in letok eo kōn katakin, eḷapḷọk ilo eklejia kein ad. Im eklejia ilo Antiok ekar lōñ ri-katakin ro ie. Jerbal 13 jebta kab 1 eoon. Im ejjeḷọk ad pere ke ekar oktak ñan juon eklejia in jilkinḷọk mijinede ro. Eo kein karuo, mijinede ak ministry in katakin aikuj in pād ilo eklejia eo rainin. Aikuj in pād ilo eklejia eo rainin, ministry eo kōn katakin. Kōnke ñe ejjeḷọk katakin, armej reban rūttoḷọk ilo mour in Christian ko aer. Im āliktata, eklejia eo ewōr ri-katakin ie, ej kalōk membership eo an. Inaaj bar āliji. Eklejia eo ewōr ri-katakin ie, ej kalōk membership eo ilowaan. Kaṃṃoolol Anij kōn men in letok kein, rijjilōk, ri-kanaan, ri-evangel, pastor, im ri-katakin. Ekwe, inaaj bōjrak ijin, im inaaj wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ ilo jar. Im ñe ewōr kajjitōk ko, ekwe rikaki ro adeañ, jemedeañ rej pād ijeṇe, ñan adeañ jipañ doon. Im kaṃṃoolol Anij kōn katakin. Jej katak ippān doon. Kōṇaan eo ad in bwe jen ḷapḷọk ad obrak kōn naan in Irooj. Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn iien katak in, bar juon alen ij jar bwe kwōn seal naan kein ilo būruōm. Dāpiji bwe kōmin lukwōje im mour kake Anij, jab roñjake wōt ak kōmin ri kōṃṃane ta eo kwōj ba ilo naan. Kōjeraaṃṃan rikaki rein, kōjeraaṃṃan family kein aer, tikōn ro im family ko aer, aolep member rein, kōrā kab eṃṃaan ro, im ri ṃṃan ro nejiṃ Anij. Kōmij lewōj kōm otemjej ilo boñin in. Im kwōn jouj im kōjeraaṃṃan kōm ilo etaṃ Kraist. Koṃṃool wōt. Amen. Ekwe inaaj kōtḷọk ijin ñan rikaki ro jemedeañ. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo iien in. Koṃṃool tata rikaki. Okay, eṃṃan kōjeañ maroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin kōn juon katak eṃṃan jān ri pālle in jemedeañ kar katakin kōj ilo jọteen in rainin. Eḷap ad jeraaṃṃan bwe jebar maroñ in roñjake jet katak ko relukkuun refresh ñan kōj. Tōmak ke jej kar lukkuun in enjoy-i minit ko ilo an kar rikaki in joḷọk ippād ñan katakin kōjeañ ilo eklejia in. Kōjeañ lukkuun ri jeraaṃṃan bwe jebar maroñ in roñjake men kein me Anij ekōṇaan bwe en waḷọk im pād ilo eklejia eo an ilo raan kein āliktata. Jaar roñjake kōn ministry kein me Anij ej letok ñan eklejia im rainin jen pukoti, ijeḷọk ippān rikaki in ke jen jar pukoti bwe Irooj en kōjeraaṃṃan eklejia. Okay, ñe ewōr kajjitōk kōn katak in, jekōṇaan kōtḷọk jidik iien eṃṃan, ñe ewōr aṃ kajjitōk, jouj im wōnṃaanḷọk wōt im bōk kuṇaaṃ ilo jọteen in rainin. Āinwōt ad kijen ba ke iien katak kein adeañ ej wōt iien ko me jej jab baj katak wōt ak jej bar kajjitōk ñe elōñ men ko kwōj jab meḷeḷe kaki, kwōkōṇaan bwe kwōn bar clear ḷọk aṃ kar roñjake. Ekwe juon in iien eṃṃan. Im ñe ewōr aṃ kajjitōk, rikaki rein repojak ñan jipañ ilo jọteen in rainin. Eḷaptata ri pālle in jemedeañ ekar katakin kōjeañ kōn katak in an ilo jọteen in rainin. Ewōr ke kajjitōk ippān jabdewōt? Wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool rikaki, koṃṃool kōn aṃ kōpeḷḷọk iien in bwe jen kajjitōk. Juon aō kajjitōk ikijjien ri kanaan. Rikaki enaaj kaalikkar ke raan kein elōñ ri kanaan waan ro rej ba ke ri kanaan. Maroñ ke kajjitōk ak jeḷā ewōr ke kakōḷḷe ko me renaaj kaalikkar kōn juon ri kanaan waan. Jet kakōḷḷe ko me enaaj alikkar im jenaaj kile ke rej ri kanaan waad bwe jen kōjparok. Koṃṃool. Ñe kōjāl tok ñan rikaki jemād ñe ekar katakin kōj. Ñe ewōr input ippān rikaki ro, kwōn bar input ak. Rikaki Jojo, wōnṃaanḷọk. Ñe koṃṃool tata, ewōr rikaki ro ren bar letok kakkobaba eo ro. Ak eṃṃan kajjitōk eo an Angeline. Ewōr ke juon kein men in kaṃool ñan bwe jen maroñ meḷeḷe eṃool ke ak jab naan in kanaan eo. Āinwōt in kwōba ej baj kanaan kōn waanjoñak kōn rikaki jatū. Ikanaan kake im ḷak ṃōj. Iba ekwe ilju inaaj continue i naan in kanaan eo. Inaaj continue i. Im jet iien juon eṃṃaan ear kanaan im ilo naan in kanaan eo an, ej kajjioñ in kakeememejḷọk ta eo ear kanaan kake. Juon iaan men ko ear kanaan kake, āinwōt ejjab lukkuun in line ilo naan in Anij. Kōnke eḷak kanaan ke, āinwōt ekajjitōk ke, āinwōt ñe Anij ejaje. Ij kajjioñ. Eḷak kanaan ke āinwōt ñe Anij ejaje kōn ta eo ej waḷọk. Enaaj waḷọk. Im jen meḷọkḷọk bwe ñe jej kanaan ke, naan in kanaan eo ke ej kajju itok jān Anij. Anij ke ejjab kajjidede ñe ej letok naan in kanaan. Emeḷeḷe kōn ta eo enaaj waḷọk. Ñe renaaj kanaan āinwōt in, ij kajjioñ in joḷọk bōd. Ij keememej jet iiō remootḷọk. Ear itok juon naan in kanaan ñan mour eo. Ña ke ikar kōṇaan juon ri kōjañjañ. Ikar jab kōṇaan, ejjeḷọk aō kar, āinwōt iar jab lukkuun ḷōmṇak ke inaaj juon ri waḷọk. Ak ekar pād jeḷā in ippa ke, ikōḷak lale ke āinwōt epidodo aō imaroñ riit Baibōḷ im āinwōt ñe imaroñ kōṃṃan juon katak. Ak kalukkuun kōṇaan eo ke ikōṇaan juon ri kōjañjañ. Im ej juon iaan iien kein, ekar jutak juon iaan rikaki ro. Ba ewōr juon naan jān Irooj ñan ḷōmen. Ej iar etal. Ba naan eo in jān Irooj, kwōnaaj juon rikaki. Naan eo jañin meḷọkḷọk ilo kanaan eo ej ba, kwōnaaj āinwōt Piter im ḷōṃaro. Im ij kajjioñ in ḷōmṇak āinwōt Piter im ḷōṃaro. Erri ro rekar itoitak jān jikin ñan jikin. Kwaḷọk. Eṃool ke naan in kanaan eo? Eo, ibọọt eṃool. Eṃool. Eo, ijaje ñe uwaak kajjitōk an Angelina. Ewōr kakkobaba jān rikaki rein. Bar meḷeḷe ippāerro, erro naaj bar letok. Ṃōṇōṇō bwe kōjeañ ej share arro. Ṃool tata rikaki, rikaki Glenn, wōnṃaanḷọk wōt. Ewi wāween kajjitōk aṃ, Angelina? Ṃōk rikaki, eḷap in wāween. Rikaki Glenn, kajjitōk aō, kajjitōk. Ewōr ke ta kakōḷḷe bwe jemaroñ loe ñe ejjab ṃool in naan in kanaan. Bwe jen kōjparok bwe jejeḷā ke raan kein āinwōt an rikaki in kar ba. Elōñ ro rej claim er ke ri kanaan im naan in kanaan ko aer ejjab ṃool. Ak bar āinwōt raan kein epidodo an armej tōmak ṃōj. Ewi wāween ad jeḷā ñe ejjab ṃool in kanaan men eo. Eṃṃan, eṃṃan, āinwōt elukkuun clear aṃ ba. Ke ñe unin aṃ jeḷā ke ejjab ṃool kanaan ñan juon, ejjab juon armej ri Kristian. Ewōr jet armej ilo online rainin, rej ba ke kanaan ko rej lukkuun kaalikkar juon armej ke eṃool an ba, Baibōḷ ej ba. Elōñ armej rej ba ilju, jej keememej ke ilo 2020 eo, 2000 eo, me ear iruj laḷ in. Eḷaptata jekein. Iar pād ilo jekein im lale an armej itoitak im bōk dān im kōpooji, elōñ ar itok ñan ukweḷọk im kōn 2000 eo. Kōnke rej ba ejeṃḷọk. Juon eṃṃaan ear wanlōñtak kōn jeṃḷọkin laḷ. Ak Baibōḷ ej ba ejjeḷọk juon, joñan Jisōs ej ba, Nejin, enjeḷ ro, ak Jemān. Men in ear wanlōñtak im aolep rej jabdewōt, ak kōmeañ ilo ṃwiin kōmeañ ar jab, kōmeañ ar pād wōt im jar kōn wāween kanaan kein rej waḷọk rainin. Āinwōt an Baibōḷ ba jen kōjparok kōj jān ri kanaan waan ñe rej kōjebwebwe kōj im Baibōḷ ej jab. Kiiō juon ṇe naan, jet kaṇe naan, juon eo ilo, juon eo ri Ṃajeḷ, juon tikōn ej ba ñan kōmro ej baj im ej ba, rikaki, kwōj kwaar ke ekjabel lio ṇe ej kwaḷọk ilo online? Ej ba ekwe. Ej ba 27 raan ilo allōñ eo ḷọk, May eo, enaaj marok jilōñlōñ. Kōmro ar, iar reḷọk ñan e im ba ekwe, kōjro ṃōk kauni ṃōk 27 raan. Kōmro ar kaun jān